IMelika ithi iqonde ukuba mayibagxothe abanozakuzaku baseRussia kuba basebenzisa gwenxa amagunya abo eMelika ngokubandakanyeka kwizenzo zokungcothoza ezibeka emngciphekweni ukhuseleko lweMelika. Ukanti ilizwe laseRussia alisiginyisisanga ncam kwaphela esi sigqibo seMelika. The US authorities have undertaken another hostile action against the Russian mission to the United States, to the United Nations, grossly violating their commitments on the host country agreement that they undertook, telling us that they are announcing 12 people from the personnel of the Russian mission persona non grata and demanding that they will leave by the 7th of March. IRussia ithi iMelika izinqikela ilitye elinembovane kuba nayo iRussia iza kuzeka mzekweni ibagxothe oonozakuzaku baseMelika baseRussia. Oku kuza nanjengoko iRussia ijongene nokwenziwa ikheswa ngamazwe amaninzi ngenxa yohlaselo lwayo eUkraine. Kodwa umongameli Vladimir Putin waseRussia kukhangeleka ngathi akagungqi yaye akabuyi ngamva kolu hlaselo lwakhe ngakwi-Ukraine. Ukanti ziphanzile iingxoxo phakathi kwala mazwe mabini izolo. Usosiba jikelele wezizwe ezimanyeneyo uAntonio Guterres umemelele ukuba kubekwe phantsi izikrweqe. The guns are talking now, but the passive dialogue must always remain open. It's never too late to engage in good faith negotiations and to address all issues peacefully. Ukuza kuthi ga ngoku lo qulukubhode sele ubulele abantu abaliqela ngelixa abantu abangaphaya kwe-520,000 sele bebhacile kwelase-Ukraine bebalekela kumazwe angabamelwane. Ukanti bayi-160,000 abemi belalizwe abashiyeke bengenamakhaya yaye le meko kulindeleke ukuba ibe maxongo nangakumbi.